Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, itu ada mainan mobil-mobilan. Wow, truk pasir ngangkut apa teman-teman? Kita lihat ya, satu persatu. Ada mainan apa di sini teman-teman? Widih, dulunya dibantu ya teman-teman. Wow, yang sebelah sini teman-teman. Widih, ini ada apa di sini? Wow, ternyata kosong teman-teman. Wah, kita bersihkan dulu. Nah, ini adalah mobil patroli polisi. Mantul. Wah. Yang selanjutnya teman-teman, yang di sini ada apa ini? Wih. Wah, kosong juga teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wow, ini adalah truk pemadam kebakaran. Mantul. Nah, selanjutnya teman-teman. Wow, ini ada apa di sini? Wih. Wow, ini adalah truk ekskavator. Keren. Nah, selanjutnya teman-teman. Wow, yang sebelah sini ada isinya apa ini? Kosong teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wah, ini adalah truk pengangkut pasir. Widih, widih, keren sekali teman-teman. Wow. Nah, selanjutnya teman-teman, yang sebelah sini. Kita langsung bersihkan ya. Ada mainan apa di sini? Wow. Widih, lihat teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Ada mobil apa itu? Widih. Wah, ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, ini adalah mobil bus Tayo. Namanya si Gani. Rogi, bagaimana kalau kau mengajak Tayo? Mantap. Nah, selanjutnya teman-teman. Wah, wih, ini siapa ini? Kita bersihkan dulu. Wow, ini mobil bus Tayo juga teman-teman. Namanya si Rogi. Ayo, kita main lagi kalau aku sudah kembali ya. Keren sekali. Widih. Nah, yang sebelah sini teman-teman. Widih, widih. Ini apa ini? Wah, kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, ini mobil bus Tayo juga teman-teman. Namanya si Lani. Kurasa kau harus menemui Hana untuk diperiksa. Keren sekali teman-teman. Widih. Nah, langsung saja kita bersihkan ya mobil truknya. Wah. Nah, kita semprotkan airnya dulu teman-teman sampai bersih. Widih, widih. Keren. Wow. Nah, sudah bersih teman-teman. Nah, kita letakkan di sini ya. Nah, langsung ke truk yang besar teman-teman. Waduh, truk Sultan. Kira-kira isinya ada apa di sini ya? Kita bersihkan teman-teman. Ini ada apa di sini? Wow. Wih. Apa ini teman-teman? Wow, ini adalah truk mixer atau truk molen teman-teman. Mantap sekali. Nah, kita bersihkan dulu teman-teman mobil truknya. Wah, sudah habis. Nah, kita buat. Wow. Nah, kita semprotkan airnya dulu. Kita mandikan teman-teman mobil truknya. Wow, keren teman-teman. Sampai bersih ya teman-teman. Nah, kita buang airnya teman-teman. Nah, sudah selesai. Nah, selanjutnya teman-teman, truk warna merah. Wow, ada mainan apa di sini? Kita lihat teman-teman. Wadidaw, ini ada apa ini? Kita bersihkan dulu ya.
Wah, ini adalah motor bajai. Motor roda 3 teman-teman. Mantul. Nah, langsung kita bersihkan teman-teman mobil truknya. Wah, masih ada teman-teman. Wih, kita semprotkan airnya dulu. Wih, keren. Wah, sampai bersih ya teman-teman. Bersih setiap hari, setiap saat. Sudah bersih. Mantul. Nah, kita langsung ke truk warna hijau. Ada mainan apa di sini? Kita bersihkan. Wow, sudah kelihatan teman-teman. Ini ada mainan apa di sini? Widih. Wah, apa ini teman-teman? Kita bersihkan dulu ya. Wow, ini adalah mobil patroli polisi. Mantul sekali teman-teman. Keren. Nah, langsung saja kita bersihkan ya teman-teman mobil patroli polisinya. Wah, kita semprotkan airnya dulu teman. Nah, sampai bersih ya. Widih, mantul. Nah, kita buang teman-teman airnya. Wah, sudah bersih. Nah, truk yang terakhir teman-teman. Ini ada mainan apa di sini? Kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Widih. Ini mainan apa di sini? Wow, kita bersihkan dulu ya. Wih, apa ini teman-teman? Wah, ini adalah mobil Robocar Poli. Namanya si Amber teman-teman. Mantap. Nah, selanjutnya teman-teman. Wow, ini siapa ini? Wow, ini adalah mobil poli juga teman-teman. Namanya si Heli. I'll head through the forest. You tell me where to go. You got it. Keren sekali teman-teman. Nah, wow. Wadidaw, ini si Heli teman-teman. Wow, helikopter. Tracky's over there by the reservoir. Keren sekali teman-teman. Nah, uang ini apa ya? Kita bersihkan dulu. Wadidaw, ini adalah mobil Robocar Poli. Let me know if anything comes up and you need my help. Nah, inilah poli teman-teman. Mobil polisi. Wow, keren sekali. Nah, kita bersihkan teman-teman mobil truknya. Kita semprotkan airnya dulu ya. Sampai bersih teman-teman. Wah, mantap. Nah, kita buang airnya teman-teman. Kita letakkan kembali. Nah, sudah selesai teman-teman. Wow, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton ya. Jangan lupa untuk subscribe. Sampai jumpa teman-teman. Dadah teman-temanku.